Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, tag kis no sawv ntxov rov qab coj peb tuaj tub noog ua si ua saib ua kev lom zem na. Tab tom tuaj txog ntua no na, tab tom tuaj txog ntua no ib pliag seb kuv tuaj noog li cas kuv mam li thaij tso rau peb sawv daws tau saib na. Caij sib cav xwb na, tuaj tuaj sawv ntxov na. Ntuj kuj los nag txhub xuav ntxim yuav muaj noog tsawv thiab na. Tuaj txog ntua no lawm ib pliag seb kuv tua seb ho puas muaj noog cas na, yog muaj noog li cas no los kuv mam li tso rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem thiab soj qab taug lw saib na, thiab npaj siab saib na. Kuv tuaj tua ib leeg xwb, tuaj tua sawv ntxov xwb na. Ib pliag seb tua tau noog los yog tias muaj noog cas kuv tua cas kuv mam tso peb saib na. Kis luas no, ntxais tes tuaj ne cov no na. Saib ib tug no na. Mam coj nej mus saib rau tom ntej seb kuv ho tua seb nws ho yuav raug li cas thiab laib li cas ntxiv. Rau qhov cua tuaj ne. Twb me nyuam noog poob tom no na, coj nej mus saib seb puas pom nyob qhov twg ne. Poob nyob qhov no na tab sis mas cas tsis pom lawm. Ya tod tsis tau tuag, cas tom no tsis tau tuag na. Mam li loos rau nej saib na. Tso nws tus ntoo no. Poob thav. Xyov tuag tsis tau tuag ne, tej poob thav no. Coj nej mus saib ne. Yog me xwb tab sis tua raug tsis zoo. Me no xwb. Tus me me no xwb tab sis tua raug tsis zoo ne thiaj tsis tuag ne. Me me no xwb. Tua kiag tus me nyuam noog poob pem no na, coj peb mus khaws na. Ncaj tas tas, tua cov me nyuam noog me me ais no xwb los teb kis luas xwb na. Ncaj tas tas, poob nrag pem no lawm. Me ais dhau, xyov yuav nrhiav cas thiaj pom thiab na, me ais dhau na. Tuaj puag saum cov niag ceg uas tsis ne, ntoo maiv kej, pom ntshav loj loj no xwb. Tsis paub tias me mus no xyov yuav nrhiav cas thiaj pom li thiab tiag. Me dhau no ne, nyob no na, piv xwb na. Me dhau tso rau nej xyov puas pom li thiab no na. Me dhau li na. Teb poob thav no ncaj tiag tiag na, cov me ais no xwb na. Tua puag saum qhov ceg maiv kej puag saum no, tua puag saum cov ntoo maiv kej saum no na. Me ais no tab sis ncaj tas tas yooj yim kiag na. Tshuav ib tug tsov quaj quaj saum no. Mam li saib seb tus saum nyob qhov twg mam li tua rau nej saib na. Saib na, seb kuv muab tua phiaj rau nej saib seb ncaj mus li cas na. Tua nyuam noog me ais xwb los xav mas zoo nkaus tua phiaj no. Tua phiaj nej saib seb raug zoo mus cas no, ib sab tes xwb ntshe yuav tsis raug no. Saib na, seb puas raug na. Ib sab tes tua ntshe tsis raug los tshee dhau lawm. Tsis tau tes ces siv sab tes xwb na. Siv sab tes tua xwb xyov puas yuav raug li na. Rau qhov tias tsis tau tes lawm, yog siv ob sab mas raug xwb na. Ub, siv ib sab xwb, raug kiag ntawm lub qaum phiaj no na. Teb qhov no na, siv ib sab xwb, tshee tshee ces thiaj raug qhov no, yog siv ob sab mas yuav ncaj dua qhov no na. Tej siv ib sab tes tua xwb ces thiaj raug no na. Vim tsis muaj tus thaij ces yus thaij yus xwb. Tua cov me nyuam tseem me ais puas tab kuv tso no nej saib ntawd twb teb los nkaus. Tab sis mas qhov no kuv muab tua rau phiaj rau nej saib tias nws puas ncaj yom. Ces siv ib sab tes tua ces thiaj raug no na, yog siv ob sab mas tseem, ob sab nws yuav raug txawm qhov no na.